Huria nenolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Salam sehat, salam sejahtera tuhita damang dainang. Di dia pehita maringana. Di bagasa tikyon nang taruli hita marhite hite siyan hata ni Tuhan. Tapasa daruhat tamartangya kita. Dame ni dibata na sumurong siyan salut roha. Ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Damang dainang hata ni dibata na sartuhita dia pala partikianon. Dienet may siyan buku Kolose bidutolu. Mamuka may siyan ayat 15. Masuk may sa tuay 17 rakta jahama o mahata ni Tuhan. Jaladame ni Kristus sima mangarajay di bagasan rohamuna. Ay tu si dohamu di jo di bagasan sada daging. Gabi parroha mauliate mahamu. Gugun mahata ni Kristus maringana di tonga-tonga muna. Mardongan sadok hapistara mahamu. Marsi ajaran. Jala marsi paingotan marhite-hite akka edde pesalmen. Edde puji-pujian do edde partodion. Edde hokamuna ma debata di bagasan rohamuna. Maroha hamlateo. Jala nasiulaun. Manang dihata, manang dipabahenan. Salut naima marhite-hite gua ni Tuhan Yesus. Madok moliate tu debata ama marhite-hite ibana ido sahana. Damang dainang nahinolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Tentu Apostel Paulus sada apostel na totong maparate atehon salu na huria na pinuka diba. Jala Apostel Paulus patupahon pangajarion lau patugun hapor siyaw hobar tuhatan ni diba. Hobar tutonan ni Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan hata ni Tuhan na dipasah ni Apostel Paulus tu huria Kolose. Takas do di boto Apostel Paulus ahana masa di huria. Gudak akka pangajarion nalipe siya lomonirohan di debata. Gudak akka pangajarion na marhalo tupatik ni debata. Baka pangajarioni mabain asalam sumurut hapor siya dak kajol mana porsiya maka porsiya Tuhan. Ada atu si Apostel Paulus ma di parate aton ibana masaluna na masai. Takas ma di pasat ibana hata. Patuguhon pahoton hapor siya dinasida. Paingoton nasida. Aso nang manibil siya lomoni rohani di bata. Molo tapayut-iyut hata di Tuhan na sakto ita dia pala partikiano. Di bidu na patuluhod dia na parjolo. Takas do di sidi do ibana. Asa molo naung rapamu di pahido Kristus. Jalay hamuna maakka na digijak. Ay di sido Kristus hudul lisyamu ni debata. Namarlapatan. Di do Apostel Paulus do iya jolma na porsiya naung dipahehe. Jala nama do Kristus dabe Tuhan jala si palua di ibana. Ikon akka ulaw no mo ni rohan ni debata nama ulaw no na di bagasan akagulo. Pangajarion na pinatupan ni aposteli patuduhon parasingan ni jolma na makaporse Kristus. Dojol mana sumanada Kristus. Huria nahinolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus.
Di hatan itu hana satu hita. Di bagasan ayat pasal 55 di hatan itu hana takas do disido. Jala damai ni Kristus ima mengerajai di bagasan rohamuna. Aitu sido hamu dijo di bagasan sadadagi gabe paroha moliate mamu. Parjolo sali doko damai ni Kristus mengerajai di bagasan rohamuna. Bohado damai ni Kristus mengerajai rohatta. Moro damai ni Kristus mengerajai rohatku. Berarti nadong rohatku akalo moni rohani di bata. Dangadong hoso. Dangadong lato. Dangadong roha makasubut akadoha. Damai ni Kristus na mengerajai ganuk jol mana porsia. Mengajari jol mana porsia asa marpangalah ho bartulo moni rohani di bata. Realita yang terjadi sekarang. Banyak orang-orang yang mengatakan dirinya percaya kepada Kristus, tetapi sikap tingkah lakunya penuh dengan kebencian yang tidak mencerminkan sebagaimana Kristus yang sudah mau berkorban, yang mau tunduk dan menunjukkan kasihnya begitu luar biasa. Maka damai Kristus yang memerintah kehidupan kita, mengajak kita, mengarahkan kita, supaya di dalam hati kita ini akaroha namaroha melatia. Dan akaroha sungut-sungut. Apalagi roha pagi buru mamereng. Akadongan na lubi siya tiba. Kurang sonaro na manginam. Dibereng dongan na haseya. Gabi ibana na marsa. Dibereng dongan na nalubi siya ibana. Gabi ibana marutu paroha pardagi mendobe. Tapi dalam kebenaran firman Tuhan, ketika kita menjadi manusia yang baru di dalam kehidupan, maka kita dibaharui lewat tingkah laku di dalam kehidupan. Dan adobe di bagasan rohatta ginjang ni roha, songona di bagasan ayat napa 2, dan adobe di bagasan rohatta ima akka ngolu na maralo tulo mo ni rohani di bata, dan adong be hisap-hisap, dan adong be pangutiot, dan adong be perdebatan sulibat. Ale justru na adong di bagasan rohatta, roha mauliate arana Kristus nama na mengerajai ganuk mulut. Di bagasan esa 10 damang daina, lam dipahok do musenang disi, gugun mahatani Kristus maringana di tonga-tonga muna, mardongan sadu hapistara mahamu, marsiajaran jala mars pengota. Pertama sekali ketika damai Kristus memerintah hatiku, maka yang kucerminkan di dalam kehidupanmu, na upatulo di bagasan akan ngulukku sigalupari. Buya mardami do kahumaliak. Buya mengajari akahumaliak. Dada na adong diau gabeda dalak maka bijak rohakku. Alai justru damai ni Kristus si manugu hita ganuk marsada-sada, marsi haulungan, marsi ajaran, jala tak mamuji debata, lapatana semua dia. Keberhasilan orang lain menjadi motivasi kita untuk bersyukur kepada Tuhan untuk lebih baik. Keberhasilan orang lain menjadi keberhasilanku juga karena aku bangga akan keberhasilan. Dan adu pagi buru di bagasan. Nah, di bagasan ayat 10 itu, jalan hasa siulaon, manang dihata manang dipabahenan, salut nama marhiti-hiti guardi Tuhan. Amang inam, nenong di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tasulik maju bagas tu bagasan rohata. Jalan tabay maju ruji-ruji di bagasan pikiran. Bohado tutu akka ulaw taneselawa. Mulu burju hita, ahadu nata igil. Nata igil somalna iko burju dongatta. Moloy mata urupi dongatta, ahadu nata igil. Nata igil iko diurupi musahita. Akka roh pertibi do pio. Alay didok di hata ni Tuhanon. Jalana sa siulaw, manang di hata, manang di bagbayanan, saluna ima marhiti-hiti gori Tuhan Yesus. Artinya Bapak Ibu,
ketika aku melakukan segala sesuatu karena aku sadar bagaimana Kristus memerintahku. Segala sesuatu yang kuperbuat bukan untuk mencari kehormatan bagiku, tapi segala sesuatu yang kuperbuat menjadi cerminanku mengaplikasikan akan kebaikan Tuhan. Segala perbuatanku bukan lagi mengharapkan segala sesuatu, tapi segala perbuatanku karena aku menyadari bagaimana kebaikan demi kebaikan yang sudah Tuhan berikan. Maka ketika orang tidak membalaskan setimpal seperti yang kulakukan, aku tidak marah lagi. Ketika orang membalaskan justru melenceng daripada yang kulakukan, aku berbuat baik tetapi orang lain melakukan yang jahat, aku tidak berdosa lagi dengan hal itu. Nah, somal sonari mau letakkan dong atau takang kita. Alehatan di Tuhan paingotok kita damang dainam. Kristus nang mangeraja kita. Kristus nang palohok kita. Jala Kristus naikon tapa tudukon di bagasan akka ngolutta, di bagasan akka ulautta sigaropa. Maka jangan tanyakan apa yang engkau dapatkan dari orang lain. Jangan tanyakan apa yang akan orang lain berikan kepadamu. Tapi tanyakan dirimu, bagaimana engkau mengaplikasikan segala perbuatan-perbuatan Kristus di dalam segala kegiatanmu. Di dia pehita maringan anda manggaina. Di tonga-tonga rumah tangga. Di yakka humayang. Maroha jalamat pangalahu mahita. Songon hobar tulomoni rohani di bata. Ulau kamu nama ulau muna. Dada dalam muna asa madap sangat. Ala ulau kamu nama ulau ni. Songon nama baik imatu Kristus. Asa unang adung kekecewaan di bagasan ngulunta. Amin martanya kita. Muliati mahu pasah wa nabi tuho Tuhan. Di asido tolong ni roha. Nunga di paloso kami Tuhan taruli marhite-hite hatam. Diajari jala diktiroi ho kami. Asa makangulun hatamun hobbar tulungan ni roha. Asa marparangi kami. Jala ulaw kami akaulaw nami. Dalam nami pasangapon ko ano. Muliati Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Salam sehat di hita damang dainam. Salam sejahtera. Tuhan mamasu-masu hita.